Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. So, das Gebiet is geräumt. Mir können weitergehe. Halt! Stopp, ich seh Zedernsetzung. Und Zedernsetzung kann ich tatsächlich sehr gut gebrauche grad. Is es das? Jawoll. Ich würd nämlich ganz gerne mal e Handvoll Bolze herstelle. Die Armbruscht hat sich nämlich hier im infizierte Gebiet als hervorragend erwiese. Und ich bin froh, dass ich ach in die Fähigkeit geskillt hab, dass die Pflanze auf unserer Minimap agezeigt werre. Weil so würd ich die Dinger niemals finde, um ehrlich zu sei. Hallo? Wie gesagt, ich muss net jeden abmurkse. Und da jetzt sowieso grad Nacht is, war damit zu rechne, dass mir hier paar Freaker noch finden, aber uno momento, por favor. Oh, das is doch etwas weiter weg als gedacht noch. Hier irgendwo muss das sei. Ja, ich seh dich. Ich hör dich, Kumpel. Hey. Das war jetzt, ach, saudumm grad. Das war so richtig saudumm. Das war en Bolze verschwendet aktiv und dann mache mer das doch e bissel annerscht. Ah, nett. Allmählich sammelt sich der Pulk hier wieder. Ah, kommt auch noch einer dazu, komm. Das waren die, die ich da unne wohl abgeschüttelt hab, ne? Naja, je mehr zur Party kommen, desto lustiger wird's. So, okay, da hämmer auch noch Schwärmerohr. Und hier die Zedernsetzung, genau, auf die hab ich's nämlich abgesehe. Kann ich jetzt nämlich auch gleich hier wieder e paar neue mache. Spann die Armbruscht. Und dann laaft die Geschicht. Okay, schade, jetzt hab ich das Fragezeichen natürlich verschnarcht. Ihr seid die Arschlöcher, die mich überfallen wollten. Hinterhalt-Camp entdeckt, warte mal. Ah, okay. Okay. Halte mal de Gaul a. Die markiere mer uns, die Scheiße. Wir kümmern uns um diese Drecks-Raider hier noch. So. Bear Creek Quellen, Hinterhalt-Camp, ja, um die Arschlöcher kümmern mer uns definitiv. Bin kein Fan von solche Raider. Wer is auch schon Fan von Raider? Also, die mache mer jetzt auch noch platt, die Mistkerle. Ah, mir en Maximum. Bin ich mal gespannt, ob sich das irgendwann erhöht, unser Fassungsvermöge von Munition. We shoot first. Das Camp säubern. Alles Mörder und Diebe. Ich darf keinen von ihnen entkommen lassen. Alles Mörder und Diebe, ja, wahrscheinlich auch noch Vergewaltiger. Damit kannst du sogar ziemlich sicher rechne. Okay, Bear Creek. Bin ich mal gespannt, ob's hier Bäre als Gegner gibt tatsächlich. Weil im zwote Trailer war das, glaub ich, da wurd ach tatsächlich en infizierter Bär gezeigt. Bin ich mal gespannt, ob mer infizierte oder normale Bäre ach als Gegner kriegen. We shoot on sight. Die schießen, wenn sie mich sehen. Was? You're dead. Bezweifle ich, aber okay. Gut, so kumme mer wohl net rei, wie's aussieht, außer mir reißen uns hier de Arsch uff. Ah, do patrouilliert schon so e Sausack. Warte mal, de Gaul a, mir könnten do eisteige. Seh ich grad. Gut, die versperren ihr Camp natürlich mit dem Truck. Aber hier über die Seite können mer eisteige. Do patrouilliert ja auch schon irgend so e Arschgeig. Ja, das hämmer gleich. Oh, ich wär schier in diese scheiß Bärefalle reigelatscht. So, warte mal. Einer weniger. Jo. Wie viele seid ihr noch, hä? Eine Arschgeig weniger. Und Schrott hat der Überlebende noch bei sich. Okay. Was is hier? Maximum. Achso, was Schrott wahrscheinlich ageht, ne? Okay, hier in dem Gebiet müssten auch noch irgendwelche Leut sei. Aber die erscht Patrouille hämmer erledigt. Ja, das war die Person, die hier patrouilliert is. Okay, Moment, do sin jede Menge Leut. Ich weiß net, ob ich die Person erwischt hab. Aber das Licht hört zumindest mal uff. Und Yep. Die Armbruscht is ein scheiß nützliches Teil. Diese Gammelgewehre nemme mer uns jetzt net. Das Sturmgewehr find ich tatsächlich erheblich besser. Kenne mer noch e Pflänzel schneide. Das war Pfeilkraut. So, den hab ich abgemurkst mit dem Laserfernrohr, genau. Mit dem Laservisier. Das scheint wohl das Scharfschützegewehr zu sein. Warte mal. Ein Lumpe. Spezialwaffe is das. Is e Snipergewehr, wie's aussieht. Die Feuerrate is allerdings schlechter. Ersetzt mei Armbruscht. Ich möcht mei Armbruscht net ersetze, um ehrlich zu sei. Drei von 15 Bandite hab ich schon erledigt. Ich glaub, do is der nächste Typ. Ja. Der hat mich net gesehe, der Hansel. Das is gut. Tagsüber wären do wahrscheinlich mehr ach hier auf de Bää. Ausgezeichnet. Und ja, die Armbruscht würd ich ungern durch das Snipergewehr ersetze, um ehrlich zu sei. Viel zu laut. Und die Armbruscht tötet ach mit em Schuss. Das is ziemlich praktisch. So, do hämmer die Wohnhöhle von denne Type. Ich muss Medikit abgerippt. So, ich bin immer gespannt, was do jetzt abgeht. Möglicherweise kenne mer e paar von denne Gestalte im Schlof überrasche. Ah, okay. Scheiße! Oh, der is gepanzert. Getroffen! Ihr tötet wohl gerne Drifter, hä? Aber der hat's anscheinend, Gefällt euch das? Der hat's anscheinend net gerafft. Und die töten Drifter, das is für Deek natürlich e absolutes Unding. Do hän se sich mit dem Falsche agelegt, ja. Ich weeß net, woran er das feschtmacht, aber anscheinend lagern die Zeug, was wohl nur Drifter bei sich hän. Hat hier irgendjemand was mitkriegt? Hier in der nähere Umgebung muss anscheinend noch einer sei. Ja, schade, wenn der Typ gepanzert is. Panzerung oder so hätt ich natürlich gebrauche könne. Was ist denn los, Drifter? Oh, die wissen. Hast du etwa Angst vor mir, altem Mädchen? Okay, die wissen anscheinend, dass ich do bin. Lass dir mal ein paar Eier wachsen und komm raus aus deinem Versteck. Okay. Oreos oder was? Moment. Zack. Oregon, das scheint wohl irgendein Tourismusgedöns zu sein. Holen mer uns gleich. Das bieten die Bear Creek Thermaquellen, Tourismussammelobjekt. Warte mal, do is en Drifter. Drifter, sag ich, do is wieder so en Raider, aber hat nix Gescheites dabei. Er muss hier irgendwo sein. Na, warte mal ab. Sechs von 15 Type und Mädels hämmer schon abgemurkst. Warte mal, könne mer do ach en hinterhältige Angriff starte von hinne abmurkse? Nö, geht wohl net. Doch, geht. Oh, nett. Schöne Genickzwirbler verpasst. Okay. En Attraktor. Hey! Hör uff! Mistkerl. Was zum? So, das alte Mädel hämmer ach noch aus dem Weg geraamt. So. Benzin hat es. Hoppala! Wer schießt? Ah, der schießt. Wieder einer weg. Oh, das alte Mädel was bei sich. Ey, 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 ey. Erschtmal heile. Dann. Zieht euch zurück! Okay, ich glaub, das hat sich dann erledigt. Ich brauch Deckungsfeuer! Ey, Deek. Ach, Mann. Gut. Und so. Gut. Sack du Dreck. Hat er irgendwas bei sich? Was Schönes? Lappe. Selber en Lappe. Okay, do is die nächst. Gut, die hämmer. Do is noch en Typ dabei, hab ich gesehe. Verbandinventar voll. So. Hat die irgendwas an Sturmgewehrmunition? Is natürlich praktisch für mich jetzt. Irgendwann musst du stehen bleiben. Und e Hundskamille. Still, du Scheißkerl! Ey! Au! Das war dumm. Gut. Ey! Ja, lad doch noch, Deek! Alter! Was en Quatsch! Das war wieder, weil ich die Steuerung net sofort 1A beherrscht hab. Ich hätt wegrenne solle im Endeffekt oder hätt mich wegrolle solle. Nein! Das heißt, ich darf wieder von vorne anfange. Na, großartig. Okay, dann heile mer uns erschtmal wieder. Ach, so eine Scheiße. Okay. Na gut, dann mache mer das halt nochmal von Anfang an. So ein Dreck. Ich muss sie alle töten. Jeden einzelnen dieser verfluchten Mörder. Okay. So eine Scheiße. Okay. Gucke mer mal, wie schnell mer das jetzt hiekriegen. Ohne dass die Gestalte sofort merken, dass ich hier bin. Do is schon einer. Okay, mir probieren's noch einmal leise und heimlich, so gut mir können. Ja, wie gefällt dir das, hä? Anscheinend net so gut. Molotow-Inventar voll. Schade. Geht hier en Alarm los? Also ich tät's zumindest so eirichte. Wenn ich die Raider wär, würd ich's zumindest so eirichte, dass hier direkt am Anfang en Alarmanlag losgeht von em Auto, wenn jemand das plündern will. Tot. Do is die nächst Gestalt schon. Bolze und Lumpe. Okay, halt mal de Gaul a. Ob mer die Gestalt net von do aus. Jo. Ziemlich sicher abmurkse können. Jupp. So, der mit seinem Snipergewehr, das is der gefährlichste in der ganze Riege. Da gucke mer nochmal, dass mer das jetzt immer besser geregelt kriegen mit einer Raider. Ich glaub, do war noch einer auf Wachposte. Kenne mer jo lerne von vorhin. Oh ja. Tot. Okay, en Kasperkopf wieder weniger. Okay, jetzt wurde ich schon wieder entdeckt. Ey, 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 ey. I think it hacks. Was sagt ihr dazu, hä? Jemand schießt zurück. Gefällt euch das? Okay. Warte mal. Jetzt mache mer das gleich so, auf die Art und Weise. So, das hätt ich nämlich schon vorher mache solle. Warte mal. Was hat der Kasper? Okay. Bist gleich tot. So. Okay. Bin immer gespannt, wann mer die nächste Handfeuerwaffe so kriegen, die mer wechsle können, die besser sind als unser Knarre. So. Lebt noch. Okay, yes. Schon en Scheißtyp. Okay. Jetzt aber ganz dringend. Jo. Heiler. Dann auf unser Sturmgewehr. Und ich hab hier, glaub ich, die bessere Deckung als die. Das war saudumm. Okay, der is tot. Schussgeräusche oder Leute. Ja, klar, lockt das auch Infizierte a. So, schnell wieder hochheile. Und acht Sturmgewehr-Muni. Sehr schön. Kenne mer bei der Gestalt noch was abgrabbe? En Verband, das is natürlich gut. Ich seh schon. Mir hän jetzt schon 10 von 15 Raider wieder erledigt. Okay, die hän sich aber do hinne hie verpisst. Ich seh euch. Drei Pistole-Muni. Is gut. Ups. Schnell hochheile. Okay. Ich muss näher dra. An die Schose. Ja, sonst werd das ziemlich blöd für mich ende. Hab dich. Ich hab gleich dich. Oh, hoppla. So dicht schon dra. Pff. Na, mache mer halt erschtmal hier de Kofferraum uff. Mir finden hier immer hier Medikit. Okay, Rückzug. Hab ich se? Fascht. Jetzt hab ich se. Okay. Noch vier Gestalte sind übrig. Eine Hundskamilla. Schnappe mer uns mal, was die hat. Molotow-Inventar voll, schade. Medikit und Verbände, ja, das lob ich mir doch. Das is praktisches Raider-Inventar. Okay. Gut. Hey. Okay. Do hat sich noch so en Scheißtyp verbarrikadiert. Ja, lebt noch? Lebt noch. Ja, das is der gepanzerte Scheißer. Okay. Hoffentlich hat der noch e paar gute Sache dabei. Komm schon. Komm schon her. Ja, es wird mer immer noch net angezeigt, dass er tot is. Er lebt immer noch. Hartnäckiger Schweinehund, aber wenigstens jetzt is er tot. So, Drecksack. Acht Sturmgewehr-Muni. Hole mer uns jetzt mal das Sammelobjekt hier, bevor ich das später nochmal vergess. Okay. Drei Gestalte sind noch übrig. Den hab ich ja net geplündert. Okay. Die annere haben's möglicherweise noch net gecheckt, was do abgeht, weil in dem Gebiet wird noch als rot angezeigt. Ja, die scheinen schon begriffe zu haben, dass se hier... Da kommen welche! Ja. Verflixt. Okay, weescht was? Ups, das löse mer. Irgendwann musst du stehen. Wow! Das löse mer auf die hässliche alte Art und Weise. Okay. Hier ist jemand. Auch schon kapiert. Moment. Do. Halt! Das mache mer mit der Armbrust. So, neun Sturmgewehrmunition is immer gut. So. E Gstalt is noch übrig, das muss der do unne mit seiner Handfeuerwaffe sei. Oder is der mit hochgestürmt? Ich bin mer grad net sicher. Aber mir könnten auf jeden Fall uns grad noch en Verband reizische. Das war net so klug. So. Ja. Dann mache mer das nochmal. Ausdauer. Cocktail brauche mer net. So, jetzt gehn mer halt nochmal auf die Handfeuerwaffe zurück. Ja, ich stell mich schon am tollste a, merk ich, wenn's um Kämpfe geht. Okay, komm schon. Hier, ja, ich seh's, ich seh dich. In de Rücke. Das war's. Mit euch. Die letscht Fraa erledigt. Gefällt euch das, ha? Überfallen zu werden macht Spaß, ha? Ihr Drecksmörder. Hier ist Radio Free Oregon. Okay. Jetzt wird euch befreien. Es ist wieder der wilde Westen und manche tun so, als seien Gesetze und Ordnung Dinge der Vergangenheit. Aber soweit ich weiß, sind das immer noch die Vereinigten Staaten von Amerika. Was er babbelt wieder. Darf das Eigentumsrecht nicht verletzt werden. Wir haben das Recht, Land zu beanspruchen, es zu halten und zu verteidigen. Okay, mir gucken uns jetzt nochmal aber um. Wir nahmen den Indianern dieses Land, das lässt sich nicht leugnen. Aber wir nahmen es uns mit Gewalt. Und Gewalt ist das Einzige, das uns jetzt weiterbringt. Toll. Wir weichen nicht vor ein paar Schlägern zurück. Wenn Nero oder die Ripper oder Plünderer denken, sie könnten meine Wildnis auf den Kopf stellen, dann haben sie sich getäuscht. Die Stärksten überleben. Die Stärksten nehmen. Und die Stärksten werden triumphieren. Hier ist Mark Copeland für Radio Free Oregon. Glaubt, Ziemliche Schwätzer, der Copeland. Wo Großer Gott, Cope, Gesetz und Ordnung sind längst Vergangenheit. Wovon redest du da? Aber ja, du hast recht, dass Gewalt das Einzige ist, was zählt. Gewalt und jede Menge Munition. Ah, die sehen doch aus, als könnten sie hier einen unterirdischen Bunker haben, oder? Ah, unterirdischer Bunker wär natürlich richtig geil. Jetzt müsst mer nur noch mal gucke, wo, ne? Also wenn, dann wohl nur bei dem Tourismuscenter, was do ursprünglich awwer war, was se do als Burg genutzt hän. Awwer mir gucken uns doch mal kräftig um hier. Wart mal. Ja, es sieht nämlich aus, als könnt das zum Schnellreisepunkt werre für uns. Ah ja, Bear Creek Hot Springs, ja. Molotow-Inventar voll. Sehr schade. Zu gratis Molotow sagt ma eigentlich selten nein, ne? Okay, en Bunker is awwer immer unnerirdisch. Das heeßt, ich muss mich hier nochmal irgendwo umgucke. Ob hier net möglicherweise en Schutzbunker noch veranschlagt is. Hier vielleicht? Ah, do hämmer noch e Medikit. Perfekt. Nemme mer mit. Tja, das sin die heiße Quelle. Heiße Quelle sin natürlich ultra geil. Ich würd aa mol gern in äni, um ehrlich zu sei. Da is doch wieder Zedernsetzung, wenn ich das richtig seh, ne? Perfekt. Dann könne mer nämlich hier grad wieder unser Inventar uffstocke. So, awwer irgendwo hier muss es noch en Bunkereigang gewwe. Weeß de Deiwel jetzt wo? Ja, das is aa noch Gebiet, awwer ich denk eher in der Hütte, ne? Wenn, dann eher hier uff'm Hüttegelände. Dass hier noch en Bunker mit dabei is. Molotow-Inventar voll, sehr schade. Awwer Schrott könne mer uns aa hole. Ich seh do nix, ne? Schade drum. Hier owwe wahrscheinlich aa eher weniger, ne? Ne. Okay. Vielleicht hier uff'm Terrassegelände. Das is zwar hier das periphere Gebiet, awwer okay. Untersuche den Bunker. Ja, wenn ich en finne würd. Wär schon toll. Wenn ich en überhaupt finne tät, den Bunkereigang. Tja. Hier sieht ma nix noch Bunkereigang aus. Sehr schade. Aha. Ja, da ist er. Okay. Ich hab gedacht, möglicherweise im Haus, awwer na gut. Ja, do gibt's jetzt bestimmt aa wieder gute Scheiß. Möglicherweise noch e Rezept. Ja, schaue mer uns doch mol um. Also Schnellreisepunkt wird's wahrscheinlich für uns sei. So viel vermut ich jetzt einfach mol steil. Dann nemm ich nochmol hier noch en Waffeschrank. Und überall, wo Raider-Camps sin, is offensichtlich aa en Bunker. Is ja Rezept? Was ist das? Eine Karte? Notizen? Alles klar. Mission abgeschlossen. Bear Creek Quellen, Hinterhalt Camp zu 95 Prozent, 1500 Erfahrungspunkte, Hot Springs plus 750 Vertrauen und 1200 kühle Cent. Hinterhalt Camp Jäger zu 40 Prozent. Ziel: Entlang aller wichtigen Reiserouten wurden Plünderer-Hinterhaltcamps errichtet. Ich muss sie ausradieren, sonst werde ich immer wieder auf Scharfschützen, was? Wäscheleinenfallen oder Schlimmeres stoßen. Uh, das is net so schön. Herstellungsrezept für de Ausdauercocktail. Na, cool. Oh, ja. Das wird nützlich sein. Ja, geil. Geilo. Hier kann ich aa e Runde ratze, wenn ich das möcht. Das find ich cool. Und was hammer hier noch? Nix. Nee. Awwer ja, ich hab doch gewusst, irgende tolles Rezept wird's dann wieder gewwe, ne? Okay. Geiler Scheiß. Na dann, wieder hoch mit mir. Hoch mit dem alte Kadaver. Und dann zerre mer uns wieder auf die Stroß. So. Ja, das is doch e gutes Gebiet hier. Das is jetzt aa en Schnellreisepunkt. Und do scheinen mer wohl wieder zum Nero-Kontrollpunkt und infiziertes Gebiet mit Nest zu komme. Nero-Forschungsanlage, ja. Das wird unser nächstes Gebiet sei. Ich denk, domit könne mer uns iwwermorje dann wieder rumschlache. Bei Let's Play Days Gone uff Pälzisch, wo mer dann definitiv nochmol infiziertes Gebiet rahme werre. Ja, der Weg zu dem Quest-Treffpunkt is lang, merk ich jetzt schon. Aber dodefür is es, wie gesagt, e Open-World-Spiel, damit wir das Ganze auch wirklich nutze könne und uns hier kräftig umgucke und alle optionale Sache auch so gut wie möglich in Angriff nemme. Dodefür wird's auch e relativ langes Let's Play, ihr liebe Leit. Das is nix, wo ich jetzt einfach durchmarschier und durchras, nur damit's gemacht is. Also, sowas möcht ich dann net. Ich mag dann auch schon so viel wie möglich optional noch mitnemme. Alla hopp. Aber do uff die Stroß geht's iwwermorje dann wieder. Machen's gut bis dohi. Eiern Yankee.